Saluran kusut. Ya, duit cuma segimari-marinya lagi. Set 30.000. Lagi suruh beli beras, 30.000 duit. Kantong udah pada tipis. Gimana ya? Kayaknya gue kok diminta jatah ya. Kalau orang minta jatah, duit gue ora ada. Gue minta jatah dulu dah. Sama buat pada palak-palakin dulu. Ya, elah. Hah? Het, pagi-pagi mau dagang, tempat masih berantakan. Ya, elah, siapa sih ini bekas bocah kali pada main ya? Emang ngerapin-ngerapin baik tiap pagi tempat dagangan kita. Mana belum sarap lagi? Belum sarapan. Lapar perut ini. Ini rumah orang masak. Hah? Yang kita dagang deh udah puyeng di rumah nih. Apa lagi kita rapiin lagi lupa ini. Aduh. Jatah mana? Jatah apaan, Bang? Jatah keamanan. Jatah keamanan? Iya, ya elah. Perlu bayar. Masih pagi, Bang, sepi. Ya kagak ada urusan mau pagi mau sore, gua kagak mau tahu. Kalau abang nggak mau tahu, yang mau tahu siapa? Siapa besok? Ya, emang berapa duit? 20.000. 20.000? Ya. Duit saya gede banget nih, Bang. Emang abang udah kembalinya tuh. Ada lah. Kembalinya dah, emang. Ini dulu coba sih lihat. Oh. Nih, duit gua. Coba sini kembalinya. Emang berapa? 20.000 ya? 20.000. Lo. Lama banget. Iya, bentar, Bang. Nih, 20. Nah. Tuh, udah jangan lagi-lagi sampai sore. Ya iya kan aman kalau udah begini lu. Iya, Bang. Dagang lemari juga. Ya alhamdulillah, makasih ya, Bang. Alhamdulillah. Ah, elah. Udah, gua mau lagi yang lain dulu ya. Iya, Bang. Oke. Makasih ya, Bang. Yo. Alhamdulillah. Itu preman, bener-bener preman oon, oneng. Gua untung ceban tuh. Hah. Lumayan pagi-pagi bisa dibohongin tuh preman oneng emang dasar. Oh. Cuci sendiri. Ya elah dagang, malah lumayan dah, udah laku itu mah. Hei, panas. Jangan tawa-tawa lo. Maaf, Bang. Keamanan mana uang keamanan? Ntar dulu apa, Bang? Orang kalau lagi cuci piring. Gua kagak mau tahu. Keamanan kudu sekarang. Kalau gua datang kudu ada duit. Sabar apa, Bang? Lagi cuci piring. Sekarang. Udah kalau begini deh, Bang. Abang nyuciin, gantiin. Terus? Saya ngambil duitnya. Jadi? Ya, oke. Gue nyuci nih? Iyalah. Gua ambil duit sono. Gua ambil duitnya dulu ya. Iya. Ini mah nyuci piring. Wah, ini mah kerjaan gua ini mah. Ya. Oh, sip. Bukain lu. Enak kan lu? Wah, rapi kerjaan gua mah. Nih. Nah, gitu dong. Oh iya, astagfirullahaladzim. Kan lu punya utang, Bang, sama gua. Utang yang mana? Yang kemarin lu minjem sama gua, beli rokok. 20. Lah iya. Lu utang lu bayar. Kan utang lu wajib bayar, Bang. Utang kudu bayar ya? Iya, lu kan tahu. Ya. 20? Lah 20. Udah dah. Nah, gitu. Pas nih ya. Ya. Keamanan dong. Lu Bang, ambil dulu kita. Ambil sih emang keamanannya. 20.000. 20.000. Nih gua bayar. Dah ya, impas ya. Oke. Kan enak lu gitu. Lumayan gua. Dapat lagi. Ya udah dah. Ya. Gua nagih lagi ya. Ya. Oke. Hah, lumayan. Udah dibersihin piring gua. Duitnya mah ke dia. Ya, elah pas banget emang rezeki anak soleh. Lagi meriang, mau berobat bingung, duit orang ada. Ada preman punya utang lagi, orang dibayar-bayar, mau nagih juga takut. Nah, preman kan bingung, susah banget lagi. Dia datang lagi. Ngapain lo? Lagi nongkrong, Bang. Nongkrong di mari? Ya mau di mana lagi, Bang? Ya bayar. Iya lo, Bang, nongkrong dong sampai bayar. Lah? Gitu banget. Lo udah tau gua, ini wilayah gua. Iya. Nongkrong kudu bayar. Ya, sekarang gimana kita mau bayar, Bang? Abang aja punya utang sama saya nggak dibayar. Utang apaan? Yang dulu mau beli telur. Yang gocap? Iya. Iya juga. Gimana? Ya bayar-bayar dulu. Ya kita mau gimana mau bayar, Bang? Kan duitnya sama Abang 50.000. Ribet. Ada banget lagian. Cuma ada 20, bagaimana? Ya udah sekarang gini aja dah, mana 20-nya? Tuh. Tuh nih, Abang juga punya 20. Ya kan? Ya. Abang utang ke saya berapa? Gocap. 50.000. Nongkrong sini berapa? 20.000. 20.000. Berarti Abang masih ada utang sama saya 10.000. Gua masih utang 10.000? Ya iya. Kan saya udah bayar tuh 20.000, ya kan? Abang punya utang gocap sama saya. Berarti masih ada 10.000 nih Abang utang sama saya 10.000. Oh, begitu? Iya. Ya udah. Ya udah dah. Maaf ya, Bang ya. Ya. Tapi gua orang punya utang berarti. Masih ada 10.000. Ya dah, ya dah. Ya. Ipan. Iya. Preman oneng. Bayar. Duit gua balik 20.000. Ya udah, gua udah dah. Yang ini duit gua balik 20.000. Woi, Bang. Lihat laki gua. Wah, no, tadi soroin. Nggak lagi nongkrong kali karang mah. Pok, bilangin ya sama lakinya. Apa? Parah banget, Pok. Emang apa? Tadi orang lagi dagang, dipalakin. Ya, orang lagi nyuci piring, dipalakin. Lu jangan goro-goro. Beneran ini mah. Lah kita tadi di sini, lagi nongkrong doang sini. Lagi numpang, kita lagi sakit, Pok, lagi meriang, dipalakin juga. Tadi gue tinggal ada 50.000, tinggal 20.000. Parah banget lakinya, Pok. Bener-bener. Malu-maluin bener laki ya, gue. Makanya. Beneran, Pok, bilangin, Pok, ya sama lakinya. Yaudah, makasih. Kayak gitu. Gue mau cari laki gue dulu. Ya, Pok, ya. Makasih, Bang. Gue kenapa jadi kagak ada ya? Perasaan tadi ada 30.000. Ya, kok kagak ada? Kayaknya gue dikerjain bocah pada ini. Mana suruh beli beras sama ini gue. Duh, kok dia tahu bahaya ini. Bang, kan? Lu suruh beli beras malah ngayap di sini, Bang? Bukan ngayap, cari tambahan atau ngayap. Gorok, nyari tambahan apa malah? Dia tahu, cari tambahan. Mana tambahannya kalau nyari? Ya itu dia, tambahannya. Ini duitnya nggak ada, bingung abang juga. Berasnya mana? Ya belum beli. Lu kebangetan lu, Bang. Ya ampun. Lu dari tadi suruh beli beras, abang kagak ada uangnya malah kagak ada. Ya abang ketepu ini juga.